أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеранчи рос-лъадийила абураб вопрос букӀунелъулха гӀемер. Цинги гъоб рос-лъадийила абураб гьоркьоб бугеб отношение букӀа. Цинги гъоб рукӀа-рахъин букӀа кутакалда кӀвар кьезе кколеб, цинги пикру гьабун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам суннат цӀунун данде бачине кколеб жолъи доб. Цин цо-цо чиясул гӀемерал гъалатӀал ккун рукӀуна. Цо-цо хъизан расги гурогун биххун батула. Гьединалщинал суалал гӀемерлъиялъ. Цинги цо чан дарс лъунаниги, цо рос-лъадиялъул хӀукъукъазул дарсал гьаризе ният ккун букӀана. Цо бажарараб жо бицун, рачӀарал суалал ричун, цо нилъеего гӀамма пайда букӀин. Росасул, цинги росас цӀунизе кколел адабазул Имам Гъазалияс хъван буго 12-гӀанасеб адабха. Рос-лъадиялда гьоркьоб букӀине кколеб 12-гӀанасеб адаб. ТӀоцебесеб ригьин гьабиялъул, гъойгун чӀужугун цадахъ вукӀиналъул кӀиабилеб, цинги махсаро-хочӀ гьабиялъул, хъизан цӀуниялъул политика хӀалтӀизаби, гъират, ревносталъул, нафакъа кьеялъул, гъой обеспечить гьариялъул, сардарги кьеялъул, барщараб мехалъ дой кин вукӀинев, цинги дойгун вегавахъин кин букӀинеб, лъимер гьабиялъул, ватӀалъи, цӀар тӀамиялъул. Гьел адабал нилъеца, иншаллагь, цо-цо ккун, цо-цо ккун рицина. ТӀоцебесеб доб адаб буго ригьин гьабигоха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов Анасдасан бицараб хӀадис буго, дов ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф, разияллагьу гӀангьу, дос чӀужу ячанилан абида, аварагас абун буго, Аллагьас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуда баракатги лъезе гьабейила, цо ригьин гьабейилаха, лъазе гьабейила. Валав бишатин, цо чахъу хъунгиха, цо рагъа-рачари гьабейила. ТӀоцебесеб къоялъ, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисалда буго, тӀоцебесеб къоялъ кьолеб квен, доб ригьнада доб хӀакъ бугилаха доб. Цин кӀиабилеб къоялъ кьунани суннат бугила, лъабабилеб къоялъ кьолеб жо рияъ бугила. Гьединги абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда бичӀчӀунеб буго, цо ригьинха, цо кин гьабунги чӀужу ячанани ячин лъазе гьабизе лъикӀаб буго. Нилъеца гьеб адаб къокъ гьабун тела гьеб алъул адабазухъа. КӀиабилеб адаб буго, дой чӀужугӀадангун, ячарай чӀужугун тӀабигӀат берцин вукӀин. Гъойгун магӀишат, гъойгун цадахъ жит гьавунгищ бихьинчи? Дойгун берцин вукӀинха. Кин берцин? Доздасан зарал баччун. Доб буго берцинлъи чияс гьабулеб. Нагагьлъун доз зарал гьабулеб бугоинха. Дозда гурхӀун. Щай Къуръаналдаги, хӀадисалдаги, киса-кибеги руччабазул гӀакълу мукъсанаб бугилалъидал бугеб. Цинги долгун эхедер гӀел бахъичӀогон, доздасан заралги баччун, доб берцинилан хъизан бачин буго кӀиабилеб адаб. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугелъул: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وعاشروهن بالمعروف. Долгун берцинха магӀишат гьабейила абураб магӀнаха, берцин вукӀайила долгун. Цо гьоркьохъеб къагӀидалдаха. Нилъеца цӀунулищ гьаб адаб? Гьанчи хӀатта гӀемер чи ватула вуго, руччабаца насихӀат гьабула батула буго гьасие, мун берцин вукӀайила, гьас гьабизе кколеб жоха. Мун вукӀайила берцин. Гьанчи гьадаб жо, диналъул вацал, гьадин босанани. ЧӀужугӀаданалъул гӀакълуялдаса гъоркье ккарав чиха, досул хъизан кинаб жо букӀ? Нилъеде Къуръаналда абулаб бугелъул, долгун берцин рукӀайла. Нилъеде абулаб буго. Дозде абулайчӀо нужелго берцин рукӀайла. Гьанчи гьадал руччабигун эхедергӀел бахъула, вагъела. Гьеб жо амруялда нахърилълъин гуроха, суннат цӀуни гуро гьеб. Цоги Къуръаналда абулаб буго, гьезул хӀакъ кӀодо гьабун: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. والساحبات بالجنب. Гьедин аятал рачӀун руго, нилъеца дол руччабаде кӀвар кьезе, дозул хӀукъукъал цӀунизе, долго нилъ берцин рукӀиналъе рачарал аятал руго. Именно руччабигун берцин рукӀиналъе. Ахирисеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам васият щиб? Нилъеца дов васият гьабула бугеха, нилъеца цӀунула бугищилара суалги лъа бачӀунеб сразу. Ахиралда аварагас гьабураб васият буго лъабго жо. ХӀатта досул доб рухӀ бахъизегӀан досул мацӀ кӀалъараб жоха, лъабго жоялдалъун васият гьабун. Аварагас тӀоцебесеб нилъеда васият гьабураб жо буго: «Ас-салат, ас-салат», как фарз тӀадкъана нилъеда. «Ва ма малакат айманукумги», цинги дол лагъзазулги гьабуна, дозда гьабизе кӀолареб жо тӀадкъагейила дозда. Хадуб абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аллагь, Аллагь фи нисаи». Аллагь, Аллагь ила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадкъана руччаби, Аллагьасул цӀарги бахъун руччабалъ. Гьелила нужехъ ругелха, нужер кумек бугилеб. Нужеца Аллагьасул аманаталдалъун росанилел. Росана щиб? Рачанила гьел. Аллагьасул аманаталдалъун. Нужеца гьезул хӀалаллъиги тӀалаб гьабунила, гьел нужее хӀалаллъизеги хӀалаллъанила Аллагьасул калимаялдалъун. Гьанже хал гьабеха, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадин тӀадкъан руго, васият гьабун буго руччабазул. Гьанже гьагъа руччаби кьабула, рухула, кин абилеб, безерлъун гъозие гунукӀунев бихьинчиясул щиб уровень букӀунеб гъосул? Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, васият цӀунарав чи ищев? Доб аварагас жинде гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул васият гӀакса хӀалтӀизабулев чи ищев? Гьаб буго, диналъул вацал, унти гӀамлъиялъ бицунеб жо. Саламатавила кколев чи ватула, жиндаса чамали соналъ гьитӀинай гӀаданги ячун, гьагъайгун эхедергӀел бахъун. Гъолъила ха, типа жиндир рагӀи къотӀолила абула, кинали букӀунила. ГӀиси-бикъиналха, рикӀкӀунелцин проблемаби гурел. Гьагъал жал сабаблъун чӀужу инжитавула ватун. Нагагьлъун гъой инжитай щванани, диналъул вацал, гъолъухъ гӀенеккизегин гъов вукӀунев. Гьагъа бечекин букӀуна, гӀаксада хаду-хаду. Цинги гъоб гӀемер бихьараб жойин гъоб. Амма цо дагьай лъикӀай чӀужу кканани, гьасда ккола жуго цинги цо кинабниги караматалги кашфуги бугев чийин гьав, цинги гьасухъ гӀенеккизе кколел сахал. Гьав Аллагьасухъ гӀенекканани, гьасухъ чӀужуги гӀенеккули. Гьав Аллагьасухъ гӀенеккананиха, гӀенеккичӀонани, гьасухъ гӀенеккуларо. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги, нагагьлъун квешай чӀужу вугесеха, квешай, ман сабара, щив чи вугониги жинца сабру гьабурав, магӀна абун тела. Квешай чӀужугӀаданалъул тӀабигӀаталде, гьесие кьола Аюб аварагасул, гӀалайгьиссалам, щвараб даража щолел досие. Цо чӀужу йиго инжитай, цинги къадарай, цо букӀунариха, цо-цо ккола гъудинал гъол, гъол кканани, гьагъазде сабруги гьабунани, гьагъасе бугила кири, Аюб аварагасе бугегӀанасеб кири. Амма чӀужугӀаданалъеб росасдасан баччанани, доб ФиргӀавнил чӀужуялъе бугеб, чӀужугӀаданалъ гъудинаб квешаб тӀабигӀат бугев росасде сабру гьабунани, Асияти ФиргӀавнил чӀужуялъе щвараб кири долъиеги бугил. Хал гьабе, диналъул вацал. Дой чӀужугӀаданалде сабру гьабунани чиясе бугеб жо, долъиеги бугеб сабру. Гьанчи нойцаго тӀаса бищеха. Нужеца дов ФиргӀавнил ролищ кквезе бугеб, Аюб аварагасул ролищ кквезе бугеб? Нилъее выбор лъун буго гури цебе. Кинаб роль нилъеца кквезе бугеб? Ккураб букӀина халси. Доб дуда лъайила абула буго. Доб тӀабигӀат берцинлъи гурила. Долдаса долъие зарал гьабичӀогун тейцин гурила тӀабигӀат берцинлъи. Халабе, бал долдасан зарал баччи, хӀелму бихьизе гьаби, дой чӀужугӀаданалъул ццин бахъинда, дой инжитлъида, гьеб бугила тӀабигӀат берцинлъи. Аварагаса нахърилълъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасаса, хӀатта аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀи къотӀуланила руччабазул, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дозе расги абулароанила. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀалъачӀун чӀоланила цо определённый заманалъ, додилан жиндего зарал гьабураб мехалъ. ХӀатта ГӀумар асхӀабасул чӀужуялъ, разияллагьу, ГӀумар асхӀабасул чӀужуялъ ГӀумар асхӀабасе, разияллагьу гӀангьу, данде рагӀи къотӀун буго. Гьас абун буго, ГӀумар асхӀаб дагьав къвакӀарав чилъа вукӀарав, мун жиндир рагӀи къотӀулайищила, йо, хӀалихьатлъамгос чӀужуялде. Гьалъ ан буго ГӀумар асхӀабасде. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, руччабаца аварагасулги къотӀулила рагӀи, дов дудаса лъикӀавго гурил. ГӀумар асхӀабасул яс йикӀинго доя. Гьас ан буго, чӀоего хутӀанинха ХӀафсатлъан буго, разияллагьу гӀангьа, гьелъул талихӀги къанин, гьелъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀи къотӀун батанани. Цинги ан буго дос долде, гьал руччабаца досул, мисалалъе, ГӀайшатица досул рагӀи къотӀаниги, дуца досул рагӀи къотӀуген, дос лъазеян буго долда доб. Дос хӀинкъиги кьун буго долъие. Халабе, диналъул вацал, аварагасухъ валайханчи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀи къотӀана чӀужугӀаданалъ. Гьас жиндирго пикру гьабе, жив щив уровеналъул чи жиндир рагӀи къотӀун гуртӀизе ккананиха. Жиндего кьехо суал, жив щив? Аварагасул къотӀун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀумар асхӀабасул къотӀун буго руччабаца рагӀи, жиндир рагӀи къотӀун гуртӀизе кканани, жинде дандеран гуртӀизе кканани, гьасул щиб бугеб? Гьав, цо кутакалда гӀибадаталъе цеве ккарав чийищ? Цо жиндего суал кьехо, жиндирго уровень лъазабе. Амма, диналъул вацал, гьас гьечӀи, гьай чӀужуялдасан гьас хӀехьолареб расги, гьасие лъималги гьарурал, гьасие щвараб рекъеги гьабулеб, цойгиябги гьабулеб, гьалдасан жо гьас хӀехьолареб. Амма къватӀисан гьечӀи, гьагъав чияс баччун батулеб, бусурман чияс баччизе бегьулареб гӀодовегӀанлъи. Гъоб Аллагьас баччизе тӀамула гъов, жиндир рокъоб питна абулев чи. Гъов тӀамула Аллагьас гъов баччизе. Гьелъ, диналъул вацал, жиндир хъизан, аварагасги абулеб бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив цӀикӀкӀун гурхӀарав вугила хъизаналда. Гьелъул нилъеца дагьаб нахъа бицинеги бицина. Цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀунго, дова, гьединго бицунеб буго, дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, досда аскӀой йикӀарай цо чӀужуялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадин каранда килищ тун ккун буго. Долъ цинги эбелал, долъул эбел аскӀойги йикӀун, долъ гӀайиб чӀван буго долда. Цо щиб зенитнал жарулелдана. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам, тейла жо хӀинго гьелан буго, гьелдаса кӀудиябги абулин гьез. Доздасан баччун хадуб. Цинги, нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жо щибизе бихьизабураб? Баччизе кколеблъи лъазе. Гьав, жинде, мисалалъе, рагӀи къотӀанилан абун, цӀарищ тӀамун бугеб, кьабунищ бугеб, щиб гьабун бугеб? Цо додагӀан жо, диналъул вацал, хъизаналдасан хӀехьоларогун рукӀине бегьуларо. Гьасде дандеязе теларе гьас чӀужу. Амма шаргӀалъул жо долда цӀунизабизеги гьасда бажаруларо. Гьеб жо гӀемер бихьараб жо буго, диналъул вацал. Амма шаригӀатги цӀунулей, цинги какги балей, цо гъодинай кутакалда лъикӀай гӀадан щванани, гьасда кколев цинги жиндиринаб сахаб заслуга биха. Гьанчи гьав вукӀинев, цо ханасул къоялда вукӀинев, дой инжитавлаха. Дой къабихӀ гьаюла, амма жинцаго доба къватӀиб баччулеб къабихӀлъи Гьасда кӀочонге, диналъул вацал. ГӀемерисеб буго, диналъул вацал, бихьун бицунеб бугеб жо. Бихьун бицунеб бугеб жо буго. Гьединго цо дагӀба кколелъул гьоркьоб, нилъеда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бихьизабула буго, хъизаналда гьоркьоб щиб отношение букӀинеги кколебали. ГӀайшатаги, разияллагьу гӀангьа, аварагасаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьоркьоб дагӀба ккун буго. ДагӀба ккараб мехалъ, гьаз аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жедеда гьоркьоб хӀукму гьабизе Абу Бакар асхӀаб, ГӀайшатил эмен, дов лъугьинавун гьоркьове. Дов гьоркьове лъугьараб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъун буго: «Мунищила кӀалъалей, живищила кӀалъалев?» Просто гьикъун буго аварагас гъолде. Гьанчи нилъеца кин абулеб дагӀбаялда гьоркьоб? Хал гьабе нужеца, диналъул вацал. РачӀуна, цин вачӀуна бихьинчи. Какула дой чӀужу. Гьа, долъ кинали абуна, долъ щибали абуна. Какула дой, анкьун мун мулъе щвезегӀан. Гьанже дой чӀужугӀадан цее щванани, долъги какиларищ хадуб, долъул хӀалтӀилъида? Гьедин гьечӀоха къагӀида. Аварагас дой аскӀойги чӀезавунаго, мунищ кӀалъалей, живищ? Гьалъ абун буго, мун кӀалъайила, дуца битӀараб гурони абуларелъулила. Долъ гьедин абураб хӀалда, Абу Бакар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, долъуцинги гьурмалъ хъатги кьабун, долъуцинги би бачӀун буго. Дуца гьесде гьес битӀараб гурони абун гуртӀизейищин дуе къварагӀун букӀарабилаги абунха. Гьебмехалъги дой аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъа яхчунго дой ГӀайшат, разияллагьу гӀангьа. Досдасан цӀуни тӀалаб гьабун буго. Досул мугъалда нахъа гӀодой кӀунго. Аварагас абун буго досе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, леб жоялъе мун гьаниве ахӀунги вукӀинчӀин, гьеб жо дудасан къварагӀунги букӀинчӀин. Дос доб кьабун. Доб щай бихьизабулеб букӀараб? Доб бихьизабулеб букӀана, диналъул вацал, рос-лъадиялда гьоркьоб дагӀба ккола. ГӀиси-бикъинаб жо. Ккараб дагӀба решить гьабизе, чи вмешивать гьавзе бегьулалъе лъаз. Аманат бугев, божи бугев чиха. Нилъер кин бугеб, диналъул вацал? Васасул рахъалъан, мисалалъе, дагӀба кканани, гъо васасул рахъалъан ругел сахал лъуна чӀужу, гьасул чӀужу гасит гьайзе. Ясалъул рахъалъан ругеца гьасие гьабула гъобго жо гьав. Цоцаде кӀалъазе течӀогон, ясалъул чагӀи цӀар тӀамейила кӀанцӀула. Кинали гьабейила, щибали гьабейила. Доз доба гьабулебщинаб питнаха, гьале гьабсагӀат гьаниб бицине бегьулеб жо гуреб, доз цоцаде рикӀкӀунеб. Гьадин гьечӀоха, диналъул вацал, къагӀида. Лабги буго, диналъул вацал, рокъов вугев бихьинчиясул гӀайиб. Гъосул гӀайиб буго гьаб. Гъос щай цо гьитӀихӀинаб дагӀба ккараб мехалъ, гъолда гъо бичӀчӀинабизе, цо иман бугев чи гьоркьове лъугьинавуларев? Жедерго гӀагарлъиялъул вукӀа, мадугьалихъа вукӀа. Цо щив вугониги хадуб данде бачунев чи, ригьин биххулев чи гуро. Лъун доре гьоркьорегун, ясалъул рахъалъан тётяби лъун ратул гьоркьоре гӀемерисел. Биххун гьадалъул ригьингун, ячун дойгун ун ратула рокъоре. Жалго росабада нахъаги рахчун парахат рукӀинел дол, дой пакъир рикӀине росасдасаги ятӀайун. Гьединал чагӀи тезе бегьуларила киян. Яв, додагӀан ахӀмакъаб жо гьав росас биччазе бегьили. Росас бегьуларелъул биччазе. Гьавлъида хъизан кколев чи. Кквеха гьав хъизан. Тётяби букӀа, бокьарав чи вукӀа. Хъизан биххулев чи гьоркьове лъугьанани, жиндирго родной эбел йикӀа батӀалъи гьечӀо. Тогеха биххизе. Дой чӀужуялъ шаргӀ цӀунула бугелдаса, дой щибизе инжитайзе кколи, дой щибизе къватӀие гъезе кколи. Бегьуларелъул додин гьабизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо къоялъ гьединго бицунеб буго, аварагас, гьай ГӀайшатил цо ццин бахъараб мехалъ, гьалъ абун буго досде, мунищилаха аварагила дудего абулевилаги абун буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хьимунго, додасан баччун хадуб. Дов руго гьабсагӀат алжаналъул рохел бицарал руччаби. Гьаб гьадинаб жо ккола, диналъул вацал, нилъее мисаллъун букӀине. Дос долдасан доб баччула гурхӀун, баччулеблъи лъазе, гъоб нилъеда гъоб къагӀида бихьизабизе, цӀунизе. Иншаллагь, цингисе дарсда продолжить гьабила, гьаниб тела. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.